Hamren constituency arlo Tera Arlok PS along bang 118 atum BJP along kachingbidun. Phuloni APHLC atum pen Phuloni ahithi adung along CEM pen MLA Dorsing Ronghang mephi kekai. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Non malom Karbi Anglong a-politics abangke mephi kachekai seroi a-politics si thekpon longlo. Bangso politics lake APHLC pen BJP angbong mephi kachekai arong aje si non malom Karbi Anglong abirta chala lapen social media along ilitum thekpon long. Bonta komat akhei aphan si lapuson keklem mathapon pamelo ma mephi kachekai seroi atum pen. Bonta methang aso rap urkang bang aso si karhidam pu asarlamthe asonsi methang akhei hijan abangke amephi kacheplong chonpro si bang keche kebe aso aphan abangke aho or ke-orponsi thekpon longlo. Bangso mephi kachekai arong aje kedamtang Thangthang niphai 10 arni APHLC pen BJP atum angbong chengponsi puthot Thangthang niphai 11 arni lethot setame Phuloni along arni kangsam porphai 5 malom Phuloni constituency keparlo Phuloni ahithi adung along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen MLA Dorsing Ronghang mephi kekaipon. Kedamtang Thangthang niphai 10 arni BJP along keklemdunbom atum Hukum Sing Teron ahem damsi areng ahu kepasodam aputhak ning kangsamsi chepaklangpon. Kedamtang Thangthang niphai 9 adap BJP agunda atum APHLC keklembang Hukum Sing Teron aphan ketheng kechok lapen kether kehapdam ajoksi pini arni abangke KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen MLA Dorsing Ronghang amephi abangke kaipon nangkoklo pusi pherangke athengno ningjepon. Si nelitum labangso amephi Dorsing Ronghang lapen Tuliram Ronghang aphan pi apotsi labangso amephi kai nangkok ma pulotangte kedamtang tarik 9 aningve adap Hukum Sing Teron aphan labangso BJP atum agundagiri atum kechok ketheng, kether kehap kangbai, lapuson asai keklem, lapuson asai langno keklem apotsi pini nelitum Phuloni constituency sitame penang an nelitum constituency a-level a-leader atum chingrumsi lapuson asai langno, lapuson BJP atum ilitum rat aphan, Karbi akhei aphan lapuson ketheng, kehap, kether, lapuson abangke ingtonnon pusi nelitum labangso amephi abangke kekailo, kapinremponlo. Mohon Tisso abangke BJP party alam vangjui napo ajoksi preng kachehangdam pu kaningje chot. Lasi lapuson abangke choklemkledet nangji. Lapen Ronjit Kramsa lapen Arya Sangho atum setame khei isi angbong abangke lapuson kachetheng kachechok asai klemkledet nangji pusi kachiningri padopon. Kopne Kramsa, Ronjit Kramsa, lapen ke hala Mohon Tisso along jongsi sika kep ba pharo isi kechoram dokok pulotangte labangke neli ahin pen sitame la proman nangpithek pulotangte lakh 10 atangka alangli piji pusi chechaklo. Lasi laso abangke halabangso party a-angle vangjui na pusi halaso kachepheresi Mohon Sing Tisso sitame lapuson tangka nangkerampo a-issue abangsi padaibar chot. Lasi laso abangke alangli sitame klemkledet nangji Mohon Sing Tisso sitame. Lapen ke Ronjit Kramsa lapen alanglitum a-team atum, Arya Sangho atum, halabangso arni adap baji 7 ra ko-an apor adhu kedam, katengkheng dam atum an aphan sitame choningriponlo, lapuson asai langno abangke nanglitum Karbi angbong abangke lapuson asai langno klemkledet nangji pusi nelitum Phuloni constituency ahin pen abangke nanglitum aphan choningriponlo, pachiniponlo. Tuliram Ronghang thi-etlo ma? Tuliram Ronghang thi-etlo. Tuliram Ronghang thi-etlo. Tuliram Ronghang. Karbi hijan angbong kachechok kachetheng ington nangpo, ingtonponpelang pulote Karbi Anglong inglong aso do-an atum ansose kachesong amede ingthurpon nangkokpo. Lasi kachetheng abang ingtonpon nangpo puta pachinipon. News report, KTV News. Pini arni anta Mojadar Rongpi ahem sorkar pen keron ahemso patangpi thekthelang. Sorkar pen kepanongpon keduk kelak arat aphan mathaponsi kedo athai PMAY-G ahemso panongpilo. Laso pen ajok keduk kelak arat atum sitame aning arong pensi dolo. Bonta contractor pu kachekrong atum tangka ame kethe munak ajok mena ale aphan kachematha vong ajok hala keduk kelak arat aphan sorkar pen kepanongpipon ahemso abangke achitim an kimpipon chot, achitim anam an abangke kechopanglimdet ajok hemso kekim abangke patangponpesi parjap hamsi padoverlo. Lason thakthaksi Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Lower Amri Durong Rongpi arong amekar Mojadar Rongpi aphan sorkar pen kepipon PMAY-G ahemso sitame contractor Surjo Timung ahin pen patangte ako tangka cho-endet lapuson alam ke sitame klanglo. Lapen ahem kekim sitame kesai oi thektik ajok kedo anta phere meme anpinsi dolo. Laso ajok ahemso kelongdunvek ahemtun atum pen pherangke athengno along kepachinipon atengke nelitum aphan lapuson nangkepatangpipedet ke nelitum ningduklo. Athe nelitum keduk pu nangchinisi sorkar atum ahin pen mate kethe keding jasemet pen KAAC kechari akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM D Uphing Maslai sitame alanglitum nangkanghon pen nelitum aphan hemso nangpilo. Bonsita hemso nangkekimpivek abangphu contractor Surjo Timung ahin pen tangka ame kethe pen ajok nelitum ahemso abangke nangpatangpipedetlo. Lasi lapuson nelitum kedukdet amonit aphan hemso nangpatangpi pame kakedet abangke kethe keding atum KAAC CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang, local EM D Uphing Maslai sir, VDC chairman Sarthe Lekthe sir atum pen chenglok kethe keding atum sitame nanglangpidunvek nangji pusi alanglitum ahin pen lamthe chepaklangpon. Lason burtuk lo, lason kamari apot lo, ati tini nito baduna. Ati thung kita ni thang no. Rota lo. Lahai abang nanglitum nangmethang kechenam pensi ako kepidun thu nanglo. Tangte la poisa ason nanglitum aphan nangkehang lapuson do ma? Ave. Ko-an lo cherapdun ke nanglitum ke? Laso ahem nangpatangpipedet ajoine si nangtum abangke la kecherapdun lo ha. Komat pen lo nangtum chobhong ke anta? Kopi ajoine lo chobhong nang ke? News report, KTV News. Kevangji 2027 aningkan abangke Assam Assembly kilik aningkan lo. Laso ajok kedukdet arat atum abangke amethang aphan ahokpet asong japo kachiri ihindunrup ihindunrup aporsi nanglipom tanglo. Lapuson apor ahut West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Dera Arlok polling station along kedamtang Thangthang niphai 10 arni BJP along kachingbedun amei padopon. Bangso mass joining ajai mek kedengpon along don 48 APHLC ahemtun atum BJP along chepa-okdun thusi BJP aparty along ke-ongdung rat atum EM Mangal Sing Timung aphan ning pathedun thu. Dak Dera Arlok local committee pensi ke-organize training program. To MP election ho ladak pen 400 a-vote pen rende. Ta pini ke join ateng pulo tangte pharo sera 400 an a-vote ke nelitum along nang join dun kini. Lasi kevangji MLA election ba dak pen ke. Atu kali ta pen anila. Itu masar. Lake CM sir si lang ta GJM non for the time being mane scheme bang central committee, first central state, central area government pensi bon chek la. Ta kuri, laso pine kuari kuri mo lang, nane nane along along. Lasi GJM bang ke non for the time being mane bon chek la. Ya. Laso bang details la, palama bang la, CM si chini ya, ten ya andar kali la. GJM ke CM si pala, CM nong sa record do, ne nong record do. Hoito dak ekdom complete mek, complete mek, laso abang le. Bangso amei along akejoi pen longle patta lapen pekar om tame keduk kelak tet arat aphan ronpon. Kedamtang kilik ahut bangso PS along pen abangke BJP remdet sitame pini arni abangke ke-ongdung arat atum BJP along nangchingbedun thutanglo. Lasi kedamtang kerem adim abangke non ephong abangke haipon pamepo pusi EM Mongol Sing Timung pen aning chethepon. Ilitum mayat tame neli chethek ponlongpo. Lasi keklem nangniji aphan pulote ilitum abangphutin seme matha parsik pen itum koso aparty along keklemdun pensi itum arong aru, itum asomar atum lo kapachai longji pen chenglok ason ason ali kapiduji pulote itum aparty aphan tame itum lang pamini. Lahenlo don atum, lasi BJP aparty lake party so kali lake. Along dochot ko aparty kali lake. Lake India eplang along kachari aparty atum pina BJP abangke. Lake komane Angtong Ingti ason mane J I Kathar atum matha bongbong si BJP aphan pavirdetji pu abangke titi ame pavir un-e don atum lake. Lasonsi bangso mass joining achai me kedengpon along aluhi aman peng pen kachetongdun Mandal Maiphu Sarsing Phangcho, chunbang Cleaningson Ronghang, abarim LAMPS Chairman Joysing Ingti lapen ari sangho atum chetongdunsi mesen pen mei pajutpon. Hamren pen Chandra Sing Ronghang, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakme, kardom.